Nyob zoo nawb ib tsoom saib sawv daws na yog, hnub no yog hnub tsuas nyas na, es peb tuaj thaij ib zaj video tso hauv YouTube thiab. Peb tuaj ci nqaij noj na yog, tuaj ci ob peb tus qaib noj na, ib qho nqaij npua thiab. Coj nej mus saib lub qhov cub nyob tim no na. Qhov cub loj kawg na. Qhov cub ce nqaij yog lub no yog, tawg cig hlob kawg na. Saib nawb, ho ntawm no yog lub roob uas pom zoo teb chaws tshaj plaws na. Hnub no muaj ntsis pos huab niab lawm tsis tshua pom zoo na yog. Saib nawb, qhov no mus rau nram ub na. Qhov no mus rau nram ub ces yog ib lub hav tsawb xwb yom. Ib lub hav tsawb zoo nkauj kawg nkaus thiab. Qhov no mus rau nram ub ces yog nram nroog na. Lub roob no yog ib lub roob siab thiab loj kawg nkaus. Saib na, pom teb chaws zoo kawg nkaus na. Lub qhov ntawm no yog lub qhov uas ci nqaij noj na yom. Qhov no na, cov khoom nqa tuaj ci noj cov no xwb na. Qhov no ces yog nqaij qaib na. Qhov no ces yog nqaij ntses, qhov no nqaij npua. Nyob zoo na, tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces, hnub no na, no peb tuaj thaij ib txoj nkauj na yom. Tuaj thaij ib txoj nkauj rau Phaj Ej tus zej yaj. Qhov no muaj lub los xaiv txog ntua ntawm no na. Hnub no peb tuaj thaij ib zaj nkauj rau tij laug Tub Zej Yaj, lub YouTube muaj lub npe hais tias Tub Zej Yaj Channel no na yom. Es leej twg pom no ces pab txhawb nqa thiab na. Tam sim no peb tab tom nyob rau lub roob Nkoj Nraug na yom. Saib na, hnub no yog hnub tsum nyam, saib hnub no siab pes tsawg. Sawv daws na, tsoom phooj ywg na, nrog peb noj su na. Tam sim no ces twb txog 12 moos lawm na yom. Yog na, ces peb nqa qho nqaij me me tuaj ci noj thiab lam tuaj si kev lom zem xwb. Thov sawv daws nrog peb noj su nawb. Nyob zoo rau sawv daws na yom, hnub no yog hnub xiab 14 lub 3 hli ntuj 2021 na yom. Ces hnub no kuj yog hnub so ces peb tuaj thaij ib zaj nkauj thiab tuaj ci qho nqaij me me noj na. Hnub no qhov tseem ceeb ces yog peb tuaj thaij ib ob txoj nkauj rau tej laug Tub Zej Yaj lub YouTube no yom, muaj lub npe hu hais tias Tub Zej Yaj no na. Leej twg pom no ces pab mus txhawb nqa na. Hnub peb tuaj tsi Tub Zej? Tuaj thaij nam no na. Tuaj thaij nam. Tuaj thaij nkauj tsis yog nam, yog nkauj no na. Li los? Thaij ob txoj nkauj nyaim no no yog. Li. Ntu no Hmoob Meskas nyiam saib txog cov nkauj hais tias saib tsev no los mas. Nkauj Hmoob Nyab Laj na. Nyob rau Nyab Laj teb chaws yom. Es koj lub YouTube lub npe hu cas? Hu tias Tub Zeb Yaj Channel no na. Tub Zeb Yaj Channel no yom. Sawv daws pom ces mus pab txhawb nqa na. Peb ho sib pab sib txhawb ib co txhawb ib co na, sib pab ces tuaj ces sau ntawv ces sib pab sib txhawb no na. Hnub no tuaj ces nqa ib qho nqaij thiab, ib qho nqaij qaib thiab qho nqaij npua na, tsoom phooj ywg na. Ob tug ntses thiab, ob tug pas naib thiab na. Saum no na yog. Ib pliag no peb yuav npaj noj mov rau saum roob ntawm no na yog. Ntawm no hais ces lub roob Nkauj Nraug no na, yog lub roob siab thiab pom teb chaws zoo kawg nkaus nyob rau teb chaws Nyab Laj qaum teb no na yog, nyob rau lub xeev Lais Caus na. Ho puag tim tej ces yog tsev liaj tsev teb na, hais lus Hmoob tsis tshua meej, thov zam txim thiab na. Lub roob Nkauj Nraug mas yog roob zoo nkauj kawg nkaus, muaj ob txoj kev nkaus na. Sab no kuv txhais tias ci ci nqaij mas luj nqaij ob txoj kev na. Txoj sab no yog txoj txiv neej, txoj pem no txoj poj niam na yog. Sab no kev Nkauj Nraug na, kho siab zim xwb. Sab no ib pliag ces npaj noj mov ntawm no phooj ywg na. Sib ntsib dua lwm txoj na yom. Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws na yom. Hnub no yog hnub tsuas nyas na, es peb tuaj thaij ib zaj video tso hauv YouTube thiab. Peb tuaj ci nqaij noj na yom. Tuaj ci ob peb tus qaib noj na, ib qho nqaij npua thiab. Coj nej mus saib lub qhov cub nyob tim no na. Qhov cub loj kawg na. Qhov cuab ce nqaij yog lub no yom, tawg cig hlob kawg na. Saib nawb, ho ntawm no yog lub roob uas pom zoo teb chaws tshaj plaws na. Hnub no muaj ntsis pos huab niab lawm tsis tshua pom zoo na yom. Saib nawb, qhov no mus rau nram ub na. Qhov no mus rau nram ub ces yog ib lub hav tsawb xwb yom. Ib lub hav tsawb zoo nkauj kawg nkaus thiab. Qhov no mus rau nram ub ces yog nram nroog na. Lub roob no yog ib lub roob siab thiab loj kawg nkaus. Saib na, pom teb chaws zoo kawg nkaus na. Lub qhov ntawm no yog lub qhov uas ci nqaij noj na yom. Qhov no na, cov khoom nqa tuaj ci noj cov no xwb na. Qhov no ces yog nqaij qaib na. Qhov no ces yog nqaij ntses. Qhov no nqaij npua.